Ingdeng kep pen ingdeng kre-isi Karbi ML subject kacharli longji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen alothui kangpupon. East Karbi Anglong BJP in-charge Bijoy Gupta neli BJP asai hem along an nangkahumri. Chief Minister Relief Fund pen Diphu LAC angkang aphan lo kacharlibom ariso ejang lapen se kachelangji atum aphan tangka cheque alo keronpon. Rongmi Rongphar arong arat atum aphan local MAC Richard Tokbi pen tongsekot pen tovar keselam pidam. Karbi Lammet Amei kepangchoponji aphan lapen kangtui angdeng an sitame Karbi a-subject kacharlidun longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-iponsi State Gov atum pen chingki chethanponsi ingdeng kep pen ingdeng kre-isi kacharli longji aphan Karbi MIL a-subject Karbi Lammet amunjin lapen Lammet amunmin alothui seba atum pen padengponlo. Labangso alothui seba atum pen dengpondet pen Aru niphai kethom arni Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen labangso alothui ingpupon. Labangso alothui kangpupon along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, EM, MAC, Karbi Language Board a Chairman Longsing Teron, Padma Shri Dhaneswar Engti, Rongbong Terang lapen kaprek kaprek man peng kedo atum ta chetongdun. Lapuson lothui kangpupon ahut abangke dhorom lapen party alam chipu pipin pen ongdung arat atum chetongdun nangji apotlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Lapen Karbi Language lo thanbang atum aphan sitame Assam Gov atum pen abainong kipiponji aphan chingki chethan bombomlo. Jongsi Assam Gov atum pen labangso kechingki chethan pen chetonlo lapen alanglitum pensi bainong piponpo lapu tangte lahai atum pen sitame akaprek lo thanbang atum ateng abainong longpo pusi Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Lapen Lok Sabha pass nanglang, la pass lo pusi I-Act man ningdetpo. Lake ilitum tame plain district pen chenglok, Arunachal along pen chenglok, Meghalaya kedo, a Karbi kedo adim along abangke ilitum ta Karbi language books abangke hadak introduce longpo lapen Karbi hadak kipi long, longlok loge loge abangke ilitum ta Karbi language teachers abangke ilitum chipidun longpo ilitum ta. Lata isi unemployed a problem abangke isi asai angdeng kechunlo puta neli matha don abang ilitum. Lasi don abang ilitum, ilitum non university an tame non Longsing Teron akehai tame bor-ipon bomlo, halahai tame nelitum la Karbi language laso a books abang, body do-an, mane neli jakong do-an abangke neli cherap chetongdunpo. Non EM mandet pen neli pebatlo alangtum aphan 6000. Pebatbom, pebatbom, pebatbom pen nonke alangtum aphan ke 15,000 an neli pebatlo. Karbi language ta. Non ako neli bor-ipon bomlo, je late latum aphan ta jate post creation, state government pen salary kepipi aphan. Non keklembom a teachers atum ko-an ma salary kelong, Karbi language teachers atum ta same equal salary kepilongji aphan, dorma pilongji aphansi neli bor-ipon bomlo, lapen chingvai chingsaipon bomlo, lapen ke non a minister, chief minister akehai atum ta chingki chethan bom pusi, laso asai angdeng kechunji angring si dam-ik bomlo. Lasi neli ningje-olo. মানে মই যেতিয়া ৰাজনীতি জীৱনৰ অহাৰ পিছত মই দায়িত্ব লৈছোঁ শিক্ষা বিভাগত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ দায়িত্ব লৈছোঁ। তেতিয়াৰ পৰা মই চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ যে আমাৰ নিজৰ মাতৃভাষা জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত অসম চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি MoU স্বাক্ষৰ কৰা হৈছে। বৰ্তমান অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা এতিয়া শিক্ষামন্ত্ৰী আছে, তেখেতৰ লগত আলোচনা কৰি যে MoU স্বাক্ষৰ কৰা হৈছে যে কাৰ্বি লেংগুৱেজ সেইটো MIL-টো up to class 12-লৈকে আমাক ছেবা পৰা পাৰ্মিশ্যনৰ কাৰণে আমাক দিয়া হৈছে। সেইমতে আজি আহি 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 আজি ক্লাছ 10 আৰু ক্লাছ 11-ৰ টেক্সট বুকটো আজি গ্ৰহণ কৰাব। এইটো ছেবা পৰা ৰেকগনাইজ কৰা এই টেক্সট বুকটো আজি মুকলি কৰা হ'ব। মই ৰাজনীতি জীৱনত মই প্ৰথম চিন্তা কৰা নিজৰ মাতৃভাষাটো জীয়াই ৰখাৰ আজি সফল হৈছে বুলি মই নিজকে নিজে পৰিচয় দিছোঁ। Sir, non het jong Karbi language teacher aphan penang an interview ke-en do, laso appointment pipelang, lasi mentu an piji, sir. Dak Karbi Language Development Board ahin pen screening korilang lapen ke Karbi Anglong Language Department kelang atum, Education Department atum, latum interview kehang do, la interview hang pen latum jongsi hala chaptang-etlo pulote ilim aphan nangput apu lason ateng pen, merit list ateng pen appointment abang ke pen pini penap P F ansi netum lang-ik bomlo pen process bom. Sir, regarding ke hala dak gate along kachesong dam ke pini Semson Sing Ingti Memorial Park along, council a-gate along kachesong pen le kechunji kali. Authority do, Karbi Anglong Autonomous Council authority do, CEM, EM do. Halatum aphan written complaint nangpinang. Written complaint nangpisi nelitum inquiry committee bhai pada illegal appointment kalima kalang. Non ke hadak gate along dampo. Hadak ke ha andosini dak la alangtum dharna dopo. Ai ke kopi tong alangtum kamathalo de illegal appointment pusi ladak alangtum abang dharna chesonglo. Seta ka-inquiry committee ke council pen si hukum toi. Iti isi nelitum neutral independent committee nelitum seng pen inquiry committee nelitum boha, nelitum airport, air pen si nelitum inquiry committee ako atum aphan ako toipo. Laso ahormu screening kori tha, kalang ma kalima. Di aron re pensi appointment kipi. Appointment ke aron re pen pilo pulote nelitum abang ke hala kelongtang atum aphan terminate kori. Non ke alangtum written complaint nangkipi lagi, ada hang. Sir, sir. Ning pen abang ke kep angdeng kalilo. Lason angthaksi higher secondary along ke pining kecheng. Class 11 angdeng along, ingdeng 11 along ta Karbi MIL subject pining pen dopo. Lasi pining pen ke ilitum lammet kangchoi anat ta dambomlo, pen university level along ta Assam University pen Dibrugarh University along abang ke ilitum ta dak ta do-etlo. Si non abang ke kedolang degree along an do-etlo. Lasi lata dambom dambompo chunpo pusi ining thelo. Lasi ilitum kadokave aphan mesen isi aphrang MIL along competitive exam along pusitame isi akimi atovarsi vangbomlo. Bharat Mata Ki! Aru niphai kethom arni, lakhai 25 Nilip MAC Council parlo, Chokihola Krokthom tovar ketok along tongsekot pen BJP asai hem along East Karbi Anglong BJP in-charge Bijoy Gupta kahumri dam. Non kevangji KAAC MAC kilik ahut Karbi Anglong along Longchok MAC constituency along ta BJP atum ongdung avote pen kachepahai ponji aphan lapen Nilip constituency along BJP klembangphu bangphi atum pen chethan chimum pon. Labangso chethan chimum amei pon along Nilip MAC lapen BJP klembangphu bangphi atum chetongdun. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Vande Mataram! Vande Mataram! The activities is, you know, the Bharatiya Janata Party karyakarta are dedicated workers, and our penetrations at the root, we have the Mandal committee, we have the Shakti Kendra in charge, we have the booth committee, and each booth committee there are 50 members in each booth committee. And below the booth committee, we have the page in charge. 354 page in charge in the Nilip Mandal itself. So it is our duty to motivate and to activate the page in charge, 354 page in charge, 29 booth president and the committee of the booth, 29 booth committee, and Shakti Kendra in charge seven, and overall the mandal and the bibhin different morchas at the mandal level, SC, ST, OBC, Kisan, Tea, minorities, Yuvak, Mahila. So this is the prime and foremost and important duty of each and every karyakarta, and for that I am here. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you very much. Aru niphai kethom arni Diphu Kala Kendra asai hem along Chief Minister Relief Fund pen kacharlibom ariso ejang lapen keso ki-un-e kachelangji aphan labangso tangka alo cheque keron pon along MLA Bidya Sing Engleng, MP Horen Sing Bey, CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Deputy Commissioner, EM, MAC lapen kaprek prek man pen kedum ta chetongdun. Labangso tangka alo cheque keron pon bang 229 riso ejang atum aphan inut along tangka 5,000 a-cheque pajir pon lapen si kechelang-iji atum aphan inut along 50,000 bang 21 atum aphan ron pajir pon. তেওঁলোকৰ কাৰণে chief minister relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমাৰ বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, ইয়াৰ স্থানীয় বিধায়ক, তেখেতে এককালীন সাহায্য আজি চেক ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হৈছে। আৰু ষ্টুডেণ্ট আৰু যিবিলাকৰ দুখীয়া বেমাৰী, টকা পইচা অভাৱ, তেখেতসকলৰ মেডিকেল এছিষ্টেণ্টত তেখেত আজি সহায় কৰা হৈছে, চেক বিতৰণ কৰা হৈছে, আনুষ্ঠানিকভাৱে চেক বিতৰণ কৰা হৈছে। কিমান আছে টোটেল? টোটেল ইয়াত 250। 250। টোটেল 250 ষ্টুডেণ্টছ আৰু মেডিকেল। মেডিকেল ট্ৰিটমেণ্টৰ দুটা মিলি 250। Sir, ko-an angdeng kacharli atum aphan si kipilo, sir? Ladak ke mane abangke doctor kedun do tahai, mane ke engineering kedun do tahai, mane abangke university kedun do lahai atum aphan si pini kipi kepajir pulo. Tangka aphai abangke ko-an, sir? 5,000 pen chenglok, 20,000 do, 30,000 do, 40,000 do, mane ke 50,000 do. Hala hala kacharli pen lo? Kacharli pen laso langrai. কেই হাজাৰ টকীয়া আছিলে? হা? কিমান হাজাৰ আছিলে, ছাৰ? 5,000 পৰা আৰম্ভ কৰি 15,000, 20,000, 30,000, 25,000, 50,000লৈকে তেখেতে দিয়া হৈছে। Aru niphai kethom arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo pon Rongmi Rong arong arat atum aphan local MAC pen tongsekot pen tovar keselam pidam. Non kikhibom MAC Richard Tokbi pen labangso havar aphan tongsekot pen cheque adolong lapen tovar keselam pipon ajok labangso havar arong arat atum ta ning aklong pen kachoro pajir pon. Lapen kevangsilang MAC kilik ahut sitame labangso havar arat atum ke MAC Richard Tokbi alongsi cherap chetodun pu pusi pherangke athengno ningje pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Duarbagori non kikhibom Richard Tokbi si selamlo lake. Apak ta chinilo, lapen anpar ke kaprek ke bonai. APHLC atum jong hele lam patang pak sita, latum ke social media along lam ningje ra non velo. Latum ta kerap ke non ma thang theklongle. Lason thak talo pini laso adelong masi kedan lake chini, rat ta chini ilitum pudam ta tahai nanglo lake Richard Tokbi si kaselamlo. La Richard Tokbi kaselam alam abang lalo. Arji dingklui pen sitame ladak Rongmi Rongphar arat atum school kedun pen sitame kasiksak do. Labangso akanghon pen ajoksi pini labangso adelong selam pilo. Lapen first sitame irui ne aphrang, mate chiklo jon 5, 6 ne aphrang pen sitame latum pu inglong arat atum aphan tovar sitame selam pilang. Lasi pini puthot sitame lason adelong sitame selam pilo. Lasi ilitum chinilo je non Duarbagori angkang along ko-an ma chingthur chingthur the. Opposition atum abang ningje bom tahai po je chingthur thelang ba, konane ta leledet pu tahai. Sitame kadokave chinilo. Ilitum kadokave theklong promlo pini son sitame lapu atok ana sitame adelong selam pipe melo. Lake hala aber sitame lake ingchin ajol si kedon. Lapen la non chetai sita don pelo lake mo ru lang pu tahai lo. Non ma jongsi nangtum lang-i li pute aber sitame nangtum video tame enpon tame. Lasi pini alangli amethang akhi adat pen lake non mai government pen kalilang. Amethang akhi adat pen chepakonsi pini alangli mesen pen Rongmi Rongphar arat aphan mo lang kethe ahut sitame kedam mesen nangji pu mathasi pini alangli si la tovar selam ponlo. Lasi neli ahin pen sitame alangliphan choro pon. Lapen choro vek ni, lapen rat atum kechoro ta charli nai. Klem piponlo li pute klem piponlo lapen mesen ta charli nai. Ahok alam abang ke. Non ke komatne tame mesen adim ta heno pu lason kejong abang chokche neli ahin ta lake klardak pen pu ingtung. Nelitum mesen adim ke mesen pu jok ni. Pini ason ke jo Rongmi Rongphar arat kedam kevang kesung pen ajok bonai pite lake mesen apotsi neli ahin pen ta mesen pusi ni pudunji. Lasi akero pilo, lasi nanglitum aphan akero pilo. Lasi Duarbagori angkangpi arat ta chini nai je non kikhibom Duarbagori local MAC Richard Tokbi ko-an kam klem ma klemkle ma, atok ano along anta kam klem ma klemkle ma, pini labangso Rongmi Rongphar kedam adolong pensi alangtum chini nangji ho. Lasi neli ta lapu-an lamthe pading namdelo. Laso adelong abang ke Richard Tokbi si keselam ponlo. Tangte labangso adelong rong ano kechelat? Labangso adelong abang ke la ke la dampo Rongmi Rongphar lapen chenglok ke lapu Dhonkro Rongsali anta lake plaplot lo laso tovar abang ke. Ladak kadokave Rongmi Rongphar along don 38 do pusi birta long lapen anpar sitame Dhonkro lapen Rongsali plaplot lipung de penang ajak ding. Tangte lasi alangtum aphan adelong kabonai apot Rongmi Rongphar arat ko-an bak aning arong-iklo tangte? Rongmi Rongphar arat ko-an aning arong ma arong re ma labang ke neli ningje lipung te. Kopine than an dele chisorsar nangnak, ningkan 5, 6 aphrang sitame bang komatne MAC nangcho-etlo, komatne EM nangman-etlo sitame, pini arni bonainedetlo ke jo. Bonaine ajoine si alanglitum sitame amit nasi kacheselam, nelong batai hini kethom sitame chekdon roi pusitame. Sitame pini arni abang ke MAC anchot pen sitame alangli si kabonai, lake Richard Tokbi si kabonailo. Arong asar lo, lapen atovar la non pini bonai lahelo. Netum kedam atovar lo. Lasi la alangli MAC aning samjin pensi labangso adelong ta nangbonaipilo. Si netum kadokave rat atum ta ning samjin pensi netum chodengdunlo. Lapen ke tovar sitame kedamtang ne aningkan tame netum aphan tovar mesen tovar nangbonaipilo. Lasi nangbonaipi pen netum kedam ta mesenlo, ning samjinlo, si chorolo alangliphan ta. Lapen ke aparta non kevangjilang ansitame alangliphan netum la, netum neli rong angkang lake don 30 an do. Lasi la don 30 arat sitame netum alangliphan ke-un an pen netum alangli kam along sitame netum cheto cherapdunpo pusi neli ahin pen ladak pen pachinidunlo.